Hola, buenas noches a todos mis maravillosos y hermosos o hermosas 7 suscriptores que tengo en mi canal. Quiero darle las gracias a esas 7 personas que están suscritas en mi canal, y también quiero invitar a los nuevos que no están pero que miran estos videos a que se suscriban. Y pues bueno, hoy es viernes, es 14 de diciembre, ya estamos más cerquitas del día de la Navidad. Y bueno, pues ahorita estamos aquí en familia con mi esposo, con mis 2 hijos, Daisy y Marquito Junior. Me falta uno, pero pues como no vive aquí, no está aquí, ¿verdad? Y lo estamos extrañando. Hasta el día de la Navidad va a venir o antes. Y pues sí, solamente quiero compartirles pues un poco de lo que estoy haciendo. Les hice un mini video muy especial para las 7 personas, porque créanme, son 7, pero las quiero con todo mi corazón. No sé quiénes son, pero por alguna razón decidieron suscribirse a este canal que está comenzando. Y quiero decirles que próximamente también voy a hacer otro video donde me voy a presentar bien, que me conozcan quién soy, de dónde soy y por qué es la razón que decidí abrir un canal. Y un día escuché a alguien que dijo: si yo puedo, cualquiera puede. Y es verdad, créanme que sí es cierto. Cualquier persona que tenga el deseo puede tener un canal de YouTube, y pues ya eso dependiendo de la persona en que se quiere enfocar. Y pues próximamente aquí en este canal habrá muchísimas sorpresas, y pues eso es lo que les quería decir. Muchas gracias a las personas que están suscritas, y ya saben, recomienden el canal. Y pues próximamente muchos videos. Gracias por ver el canal y pues hasta luego.